نديروا l'écart هذاك تاع deux buts. الحمد لله حنا on était là، كنا volontaires كما قلت لي، كنا قادرين نخرجوا بالك بنتيجة اكبر، ولكن الحمد لله التعادل هذا يشرفنا malgré اديس وقدرنا نحافظوا على النتيجة هذه. bien sûr من la 20 minute وحنا نلعبوا اديس، الحمد لله قدرنا نديروا le match nul هذاك، ان شاء الله به نعاودوا نحيوا ونعاودوا نديروا d'autres résultats ان شاء الله. bien sûr، bien sûr، كي تلعب pour le مولوديه toujours تفيزي le plus haut possible. حنايا ندوها match par match، دوكا تيك عندنا d'autres matchs ان شاء الله نلعبوهم comme des finales، وان شاء الله نديروا une bonne saison، نكملوا فوق le podium ان شاء الله. référence بالنسبة لكم اليوم، لعبتوا بكتله وكانت روح قتالية من اللاعبين. référence bien sûr sur le niveau volontaire. Bon, السلام عليكم. Comment vous l'avez vécu? C'est autrement, mais comment vous avez vu le match et une analyse sur le résultat final. Premièrement, Monsieur Hamoudin, vous me laissez pour un mot pour remercier les gens de Tizi Ouzou et les gens de toute la région et votre professionnalisme, parce que je suis content de voir tout le monde et être dans une ville que j'adore, c'est ma ville. Et je suis venu avec des émotions ici, bien sûr de l'autre côté, et je suis content de ma venue ici, de donner cette prestation, الحمد لله, qu'il y a eu du fair play, c'est ça le plus important. Et c'est toujours pour moi, c'est un plaisir d'être parmi vous ici à Tizi Ouzou. Pour la rencontre, c'est vrai qu'on ne s'attendait pas à un scénario pareil. On a eu le temps de voir l'équipe de la JSK jouer dans pas mal de matchs, Ain M'lila, Mob, Paradou. On a su déceler certains problèmes qu'ils ont et certainement essayer de contrer les points forts de cette équipe-là, qui ont pas mal d'individualités qui peuvent faire la différence. Malheureusement, le match est fini, mais je ne suis pas triste et je suis pas content. À 10, c'est difficile et on pourrait mieux faire, mais quand même on a joué la JSK. Pour être humble et par respect à ce club prestigieux. Donc je dirais que je retiendrai seulement l'ambiance qu'il y avait dans le terrain et l'accueil qu'on a eu à Tizi Ouzou et voilà. 10 contre 11, ça vous a donné une motivation supplémentaire à part? Je préfère jouer à 11 contre 10 que 10 contre 11. Oui, mais aujourd'hui, on a senti que vous étiez pratiquement très motivé sur toutes les balles. Oui. Ils n'ont pas lâché. À un certain moment, oui, ils ont lâché parce qu'on a un déséquilibre au niveau de notre effectif. Malheureusement, on passe des moments très difficiles au niveau de l'infirmerie. On a beaucoup de joueurs qui sont blessés. Je dirais que maintenant, je commence à récupérer un petit peu quelques-uns, comme Nakash et consorts, mais comme on dit, l'arme fatale reste toujours mon axe défensif, il est out. Dararja, le meneur de jeu, et le joueur qui peut marquer aussi, il reste out. Je suis en train d'utiliser Bendebka dans l'axe. Je le remercie pour son effort, sa générosité dans l'équipe. Donc je pense que on essaie de rafistoler un peu ce qu'il y a dans notre équipe. Mais إن شاء الله, en attendant les autres arriver avec le groupe, là je pourrais commencer à dire que oui, on a joué comme ça. Maintenant, on a joué. C'est mieux de faire cette prestation-là que passer à côté. Coach, vous avez eu l'occasion de tuer le match, le penalty qui a été stoppé par Salhi. Juste après, il y a eu l'égalisation de la jeunesse sportive de Kabylie. On a vu sur le terrain votre équipe qui était très engagée dans tous les duels, qui a tenu bon. C'est ce que vous retenez aujourd'hui de ce match, le courage de votre équipe? Oui, c'est une équipe courageuse parce que je la connais, allez, je commence à la connaître très très bien et je passe des moments avec eux, on est proches. Je sais que le courage il est, la sincérité elle est. Malheureusement, je connais très bien le gardien Salhi depuis qu'il était en junior et je sais qu'il est fort dans les pénaltys. J'aurais bien aimé crier, mais j'avais plus de voix pour pas changer de tireur, mais demander au tireur de changer, de la tirer autrement. Mais c'est comme ça, c'est passé. Et je salue aussi la combativité de mes joueurs. Ça va nous permettre de préparer le prochain match en de bonnes conditions mentales. Vous ne pensez pas qu'il y a des regrets ce soir pour le Mouloudia, coach? Oui, j'ai beaucoup de regrets. J'ai énormément de regrets, mais les regrets sont personnels. سيد عمروش، إدارة بالعربية. راضي عن النتيجة بالرغم من مجريات المباراة؟ بالطبع، يعني لو عندك اختيار بين الخسارة والتعادل تختار التعادل. الان المباراة لعبت، صحيح احنا ناخذوا عبره من هذه المباراة باش نصحوا بعض الامور. هذا السيناريو ما كنتش نتوقعه يصرى لي، ولكن هذه تجربه لنا والفريق تاعنا، ربما نلعبوا في المباريات اليوم جايين ان شاء الله peut-être يكونوا عندنا يعني مشاكل كيما هذه، يكون عندنا الحل موجود، ما نبداش نخمو الحل باش نضيعوا الوقت. ولا في بالك الهدف كي تسجل كنا نلعبوا ب8، يعني لو كانت 10 و 9 كنا ربما كان امادا خارج. لهذا le déséquilibre peut-être انتوما ما تحسوش به، احنا انا كمدرب نحس وراها déséquilibre في l'équipe تاعي، تحس باللي التسجيل تاع الهدف كان يسجلوه هنا و سجلوا. خلاص. النقص العددي شفنا ثلاث تغييرات هجوميه، على درجه ما كانش كاين بزاف خيارات، خاصة الدكة كانت ناقصه بسبب الاصابات، ام انه كنت رغم النقص العددي مصر على اللعب؟ دائما كنت نتكلم من قبل في عند وصولي هنا في مولودية الجزائر، نقول دائما لازم تعرف كيف كل مباراة ما تشبهش مباراة اخرى، يعني تدرس مباراة نعرف واش عندي في الفريق تاعي ونعرف واش كاين في الخصم. يعني اللي يهمني هو اللاعب تاعي، يعني كون كانوا صحيح دخلت مهاجمين، يعني لاعبين ذو نزعه هجوميه، لان كان فيه يعني بين قوسين يعني طموح للتسجيل اكثر، ولو ما فيش فيه تسرع كان يكون فيها اهداف. بكل صراحة نقدروا نقولوا اليوم الجزائر ضيعت 3 نقاط. باحترامي للشباب القبائل ما نقدرش نقول هذا، نقول لكن كنا نقدروا نديروا احسن. Monsieur Hafshin, je pense que c'est. Ah, monsieur, alors, je sais pas pourquoi je suis passé à monsieur Hafshin. Jalil, Jalal, pour le match, pour parler pour le staff, c'est vrai que derrière, vous n'avez pas vu de derrière. Il y a, mais ما كاينش معايا في ال banc de touche. كمل، تفضل تفضل. يقول لك ان هذا الاسبوع كان تغيير مغادرة السيد صيفي، مغادرة المعسكر البدني. لا لا لا، ما كانش مغادره، جليل، ما كانش مغادره، كانت فيه واحد استقال، والصيفي البارح دار معنا تدريب ومشى. انا ما عندي اي علم. هي من الاحسن هذه الاسئله، انا نلعب باللاعبين بالطاقم اللي يكون موجود. اللهم هذه الاسئلة وجوها الادارة ويعطيكم هما، لان ما عندي لا خلفية وما عنديش جواب على الموضوع. الطاقم راح يعمل معك سيد عمروش، عملت معه في السابق، ولا راح يكون عندك؟ ان شاء الله ان شاء الله، بدون ما نقعدش بدون طاقم، بدون مساعد. اليوم كنت بدون مساعد داخل، انا المساعد تاعي كان هو اليوم طارق نويوه. من الاحسن يكون عندك واحد تستشير معاه، واحد اللي تعطي له عمل يقوم به. انا راني نشوف في عمل، هو راه يشوف في الخطوط ولا في التوازن ولا اللاعبين، يهيئ الناحية البسيكولوجيه اللاعب اللي يكون داخل. يعني عمل الطاقم من الصعب الانسان، الناس راهم staff كل، انا راني اليوم وحدي بالمحضر البدني الشاب. نعم، وحدي نقطه. مرة ان شاء الله كي يكونوا ثلاثة نجيبوا 3 نقاط ان شاء الله. Ne pensez-vous pas qu'aujourd'hui, parce qu'il faut dire, même si c'est deux grandes équipes, deux grands clubs, on n'a pas eu un grand match? Est-ce que c'est l'enjeu qui a peut-être un peu sur le jeu? Là, moi, je ne le vois pas comme vous, vous le voyez, vous êtes dans la tribune, vous voyez mieux que moi ce qu'il y a. Moi, c'est un équilibre, c'est rapprochement, c'est des principes de jeu que je donne à mes joueurs, qu'on travaille d'après l'adversaire, d'après nos problèmes à nous. Je ne vois pas, je sais, des fois, je vois des phases de jeu qui sont bien quand même, il y a des choses qui sont travaillées. Donc je fais les choses qui sont travaillées, on arrive à faire concrétiser ce qu'on a travaillé, moi je suis content. Le reste, il faut connaître là où on est et savoir avec qui je travaille, avec les qualités du joueur que j'ai pour l'instant. Donc je ne peux pas demander plus, je respecte. Et je ne peux pas demander à un joueur, un de mes joueurs qui vient comme maintenant Marouani, il vient de rejoindre un groupe. Il a fait deux entraînements, il a commencé à jouer avec nous. C'est difficile qu'il rentre dans un système, dans une philosophie. Donc, je pense que c'est une question de temps. Maintenant, on commence à voir des choses qui sortent. إن شاء الله, dans le futur, il y aura des choses qui vont être plus spectaculaires pour le public. Et c'est ce que je demande, إن شاء الله, bien sûr, avec le résultat qui prime. Coach, نقدروا نعرفوا la nature تاع الاصابة تاع امادا؟ مع قاده ولا؟ ان شاء الله ما تكونش مع قاده، ولكن je pense que il a une entorse et j'espère le deux, non, cheville. Je sais pas ولا Hanafi avant qu'il égorgeait ici un mouton, peut-être je vais égorger un mouton في ما نأمنش mais. والله les absences peut-être coach مع المريخ، عندك مرواني حيكون مع المنتخب الوطني، بالك امادا، يعني encore une fois راح تلقى des difficultés pour composer l'équipe تاعك. لا، difficulté من نهار جيت نلقى غير difficultés على كل حال، لان من نهار بديت je n'ai jamais joué avec le même composante. La dernière fois, je les ai comptés, peut-être vous pouvez recompter avec moi, il y avait 10 joueurs, allez, 9 plus 1 qui était malade, Haddouche. Des joueurs malades. Écoute, certains moments, heureusement, je ne crois pas, je ne suis pas superstitieux, je suis réaliste, je travaille avec les joueurs que j'ai et je vais prendre le match prochain avec le même réalisme. Donc je travaille avec les joueurs que j'ai et sans m'alimenter sur mon sort, sans pleurnicher sur l'état de mes joueurs. On travaille, c'est comme ça, et le football, c'est comme ça. La prochaine fois, on doit penser autrement que maintenant. Un mot sur le public. Vous avez joué aujourd'hui. Wonderful. ما نقول لك fantastique. Fantastique, fantastique. Je connais la maison, je connais le public. J'aurais bien aimé être dans la tribune pour bien voir, apprécier, mais إن شاء الله, c'est un bon exemple et je pense qu'il mérite. À part à la fin, ils ont un peu dire ce qu'il ne faut pas dire, mais je pense qu'ils peuvent mériter, ils continuent sans pip pip, ils peuvent mériter le prix de meilleur supporter. الشيخ، رسالتك الانصار المولوديه، عندكم كاس العربيه، البطوله، باش يعني تكلاسوا مليح. رسالتك اليوم les supporters، بالك ما فهموش ال message تاعك par le passé، اليوم راك يعني à l'aise؟ لا لا، انا شوف، دائما احترامنا كبير للجمهور تاع مولوديه الجزائر واحترام الجمهور اللي جا اليوم وساندنا، لان ساندنا اليوم حتى ولا كان في بعض النقط، ولكن ساندنا وراه مشكور، هذا فريقه. وحنا دائما نقول لاعبين بدون جمهور تاع مولوديه الجزائر مثل الايتام. نتمنى ان شاء الله يعاودوا يجوا بقوه، لان بالجمهور تاع مولوديه الجزائر اليوم من المستحيل، لو كان ملعب نص مولوديه الجزائر، من المستحيل الفوز يكون ربما حتى ب9. لا، نقول الجمهور تاعنا ان شاء الله يعطينا دعم كبير ان شاء الله لو يكون معنا ان شاء الله. Les chances تاعكم في كاس العربيه شيخ؟ يا ودي، رانا في تيزي وزو، بعد نروحوا العربيه. On est en Kabylie ici. Merci، يعطيكم الصحه، صحه صحه.